Frail the white rose, and frail are her hands that gave, whose soul is sere and paler than time's wan wave. Rose frail and fair, yet frailest, a wonder wild. In gentle eyes thou veilest my blue-veined child. Not unlike her, with her hair down, slimmer, slimmer, slimmer. Not unlike her, with her hair down, slimmer, slimmer, slimmer. Every tremor water, Maki disperse, Maki disperse, na vlasu, Asucha, daik na vlasu, Kavi, Muhuas, Dilo, Daidze, Смолик аракит хело, начерзет смолик аракит хело, начерзет урис хел, смолик аракит хело, начерзет урис хел, смолик аракит урис хел, смолик аракит урис хел, смолик аракит урис. Чумат мочара чуне эхсац млит абида хоши Урис тхел начерзес Арух вазат сетепши Арух вазат сетепши Арух вазат Арух вазат Арух вазат Was the Soda nie spanął Let's eat soda Let's eat soda Let's eat soda Let's eat soda David Argis Marlies shit ukhaba Tegen deel shit Rami saulitis Sazani Marlies Achari წვივის საკრავების ფერი The minds iknebrame Impatiuri quaria Apsus Impatiuri quaria Amsi shorida Impatiuri quaria Isata Impatiuri quaria Let's eat soda Impatiuri quaria Miseulitis, twari, xosani molis, ახალი გვარია, კრევების
Abcheduri Helzera Merions Abcheduri Helzera Merions Joyce რუპავდნენ თან იღიმებოდნენ კიდევ უფრო ჩუმი კიდევ უფრო ჩუმი მარაოს ჭხირები ჩხარულობდნენ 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 ნახების ლაწყვიტა აიჭრა მოლის ჩაიში შაქრის მორევა ლოგის ჭხირები ჩხარულობდნენ მარაოს ჭხირები ჩხარულობდნენ მარაოს ჭხირები ჩხარულობდნენ მოლის აწაწილი თმისკენ გაემართა შაიდანი დუხს მის ლოგინე გამტარ სხეულთან სიახლოვე დიახ დამწრის ლაბადა ოთხი გაბლის ლაბადა ვინც კართან დგას ლაბადა ოთხი ერთხელაც იქნება და გაუღებენ გაუღებენ ჩამორეკის საათი გაუღებენ აერში გაისმა გამოძახილი ერთია My dark blue paintbrush flower of the hedges ჭეშმარიტო სიყვარული დამწერლის წერისას შეთვის გამოყრილი საჩუქარი წამოინებს მაგით აგიხწერს ელი ოთხკუთხა ავისფერ ყავა გადაკრული რომელსაც ორი მოგროვილი კიდე აქვს სამბარის დაწოლისას შიგ ჩაფენილია ორთოხლისფერი აბრეშუმ გადაკრული კაცია ბალეში შიგნით აქვს პატარა კვადრატული ფორმის ბარათი რომელსაც ოქროსფერი მელნით აწერია ნორა ქვეშ კი თარიღი 1904 წლიდან 1909 წლამდე მის ქვეშ დევს სამკაული ეს არის 5 პატარა კამათლის მაგვარი კუბი თითოეული კუბი ჩვენი 5 წლიანი ცხოვრების მიმანიშნებელია გამოკვეთილი 100 წლოვანი მოყვითალო სპილოს ძვლისგან ისინი გახურატილია და ერთმანეთთან დაკავშირებულია თხელი ოქროს ჯაჭვით რომლის დამაფიქსირებული რგოლებიც წააგავს უსაფრთხოს კინძის თავად ერთიანობაში ეს ყველაფერი წარმოადგენს ელსაბამს შესაკრავი აქვს უკანა გვერდით ჯაჭვის შუაში წინა მხარეს მოთავსებულია პატარა ფირფიტა გრელოკივით კი არა ეს ჩამოკონციელებული არამედ ჯაჭვის შემადგენელი ნაწილია ასევე სპილოს სულებისგან დამზადებული და კუბებით შუაში გახურეტილი ის არის პატარა დომინოს ზომი ამ ფირფიტას ორივე მხარეს ამოტვიფრულია წარწერა ასოების შერჩეულია ძველი წიგნებიდან და წარმოადგენს მე-14 საუკუნის
მშენებლობის ლამაზ მოჩუქურთმებულ ნიმუშს. ფირფიტის წინა მხარეს ამოტვირფრულია სამი სიტყვა, ორი ზევით და ერთი მათ ქვეშ. მეორე მხარეს კი 4 სიტყვა ამოტვირფრული, ორი ზევით და ორი გვერდით. წარწერა ორივე მხარეს ერთად წაიკითხავ, ჩემი ლექსის ბოლო სტროფია, რომელიც სასიმღეროდაც კი შეირჩია და ადრე გამოსულ წიგნშია შეტანილი. სწორედ ეს სტრიქონია ამოტვირფრული ფირფიტაზე, სამი წინა და 4 უკანა მხარეს. წინა მხარეს წერია სიტყვები სიყვარული არის ბედური, მეორე მხარეს კი მისი გაგრძელება, როცა სიყვარული ჩვენგან მიდის. ხუთი კოშკის განსაცდელისა და გაუგებრობის 5 წელს, ხოლო ფირფიტა, რომელიც ამ ჯაჭვს აერთიანებს, მეტყველებს იმ ზნაურ ზევდაზეც და ტანჯვაზეც, რაც გადავიტანეთ განშორებისას. ფიქრობ თუ არა ფილოსოფიის ხელსაყრელს ამოტვირფრულ სიტყვებზე? ამჯერად გამუდმებით დამაქვს გულში სამნაირი ხატები. პირველი ჩამოსვლის თანავე აგინახე დერეფანში. ახალგაზრდული პატარა გოგოსავით გამოიყურებოდა. ნაცრისფერი კაბა და ლურჯი ბლუზა გეცვა. გავიგონე მისამების გამომხატველი შენი უცნაური წამოყვირება. მეორე და ისიც როგორც მოხვედი ჩემთან იმღავად. მე ვიწექი და მეძინე. შენც მაგაშლილი ყავი და ლურჯხილებიანი პერანგი გეცვა. ბოლოს ხედავ ჩემს გასაცილებლად მოსულს და ბაქანზე მდგარს. სწორედ იმ წუთებში, როცა გამოგემშვიდობა. ნახევრად მიბრუნებულ სახეს ისევ და გადყვია და უცნაურად უმზევ პოზა გაქვს მიღებული. მონეტამ ჩამორეკა საათმან დაიწყო შემეძლო ლეკ ვერტკის დაშვება აროდეს შენი მიტოვება აროდეს Razach slash beats me, chudobit wir paso, chudobit wir paso, chudobit clash, chudobit wir paso, clash, Atra, tepse mogdebuli pirpade Shachvir galoveli, velakeri Daigupa Piruela de mokka glavinaka Merto arase, desmous meliase Zalian, motspenili vartus Zalian, motspenili vartus Totola daxe benzin, litis, pis, pisakir, garam, motivita Margalita di
Varia, Igi, Bela da vida, Motor Varia, Igi, Bela da Martra. Better told by the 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 better told by Brinja, Lydia, Tamaida, Okro. Brinja's big, Okro's big, Miss Percy, Meshi. Bloomy, bloomy, very bloomy, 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 very bloomy, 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 very bloomy, very bloomy, very bloomy. Mavania Bakus, Mavania Anko, Shia Bedret, Sulimis, Lohanko, Shia Bedret, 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 Local Shia Bedret, Local Shia Bedret, Local Shia Bedret, Local Shia Bedret, Katsuri Katsebi, Katsuri Katsebi, I thought little of the future. I did not know whether I would ever speak to her or not, or if I spoke to her, how I could tell her of my confused adoration. But my body was like a harp, and her words and gestures were like fingers running upon the wires. He rushed beyond the barrier and called her to follow. He was shouted at to go on, but he still called to her. She set her white face to him,
passive, like a helpless animal. Her eyes gave him no sign of love, or farewell, or recognition. She waited on patiently, almost cheerfully, without alarm, her memories gradually giving place to hopes and visions of the future. Her hopes and visions were so intricate that she no longer saw the white pillows on which her gaze was fixed, or remembered that she was waiting for anything. He paused. He felt the rhythm of the verse about him in the room. How melancholy it was. Could he too write like that? Express the melancholy of his soul in verse? There were so many things he wanted to describe. His sensation of a few hours before on Grattan Bridge, for example. If he could get back again into that mood. He turned back the way he had come, the rhythm of the engine pounding in his ears. He began to doubt the reality of what memory told him. He halted under a tree and allowed the rhythm to die away. He could not feel her near him in the darkness, nor her voice touch his ear. He waited for some minutes listening. He could hear nothing. The night was perfectly silent. He listened again. Perfectly silent. He felt that he was alone. He told his hearers that he was there that evening for no terrifying, no extravagant purpose, but as a man of the world speaking to his fellow men. He came to speak to businessmen, and he would speak to them in a businesslike way. He might use the metaphor, he said, he was their spiritual accountant, and he wished each and every one of his hearers to open his books, the books of his spiritual life, and see if they tailed accurately with conscience. The air of the room chilled his shoulders. He stretched himself cautiously along under the sheets and lay down beside his wife. One by one, they were all becoming shades. Better pass boldly into that other world in the full glory of some passion than fade and wither dismally with age. He thought of how she who lay beside him had locked in her heart for so many years that image of her lover's eyes when he had told her that he did not wish to live. Generous tears filled Gabriel's eyes. He had never felt like that himself towards any woman, but he knew that such a feeling must be love. The tears gathered more thickly in his eyes, and in the partial darkness, he imagined he saw the form of a young man standing under a dripping tree. Other forms were near. His soul had approached that region where dwell the vast hosts of the dead. He was conscious of, but could not apprehend, their wayward and flickering existence. His own identity was fading out into a grey, impalpable world. The solid world itself, which these dead had one time reared and lived in, was now dissolving and dwindling. A few light taps upon the pane made him turn to the window. It had begun to snow again. He watched sleepily the flakes, silver and dark, falling obliquely against the lamplight. The time had come for him to set out on his journey westward. Yes, the newspapers were right. Snow was general, all over Ireland. It was falling on every part of the dark central plain, on the treeless hills, falling softly upon the Bog of Allen, and further westward, softly falling into the dark, mutinous Shannon waves. It was falling, too, upon every part of the lonely churchyard, on the hill where Michael Fury lay buried. It lay thickly drifted on the crooked crosses and headstones, on the spears of the little gate,
on the barren thorns. His soul swooned slowly as he heard the snow falling faintly through the universe, and faintly falling like the descent of their last end upon all the living and all the dead. ნეტა ისმინა მაკინტოშიანი ახლახუდა. ყოველთვის ვიღაც გამოჩნდება მოულოდნელად სიზმარშიც რომ არ მოგვანდებია. მხოლოდ ადამიანი ასაბლოებს თავის მკვდარს. არა ჭიანჭველად. პირველი რაც ყველას თავში მოწდის და ასაფლავე მკვდარი. დავუშვათ რობინზონ კრუზო მართლაც არსებობდა. მას პარასკევას დაუსაფლავებია. კაცმა რომ თქვას ამ ლოგიკით ყოველი პარასკევი ხუთშაბათს ასაფლავებს. უცბად ყველანი სხვა ვინმედ რომ ვიქცეთ. ბოდოში ყველაფერს დაყაჭავ, რასაც მთელი ცხოვრება მალავდი. სულთა ბრძოლა. რაღაც ბუნებრივად არს ძინავს. ქვედა ქუდუთოს დააწექი. უყურებენ ცხვირი ხომარ წაუწვეთ და ჩანა ხომარ ჩაუვარ და ფეხის გულები ხომარ გაუყვითლდა. ბალიში გამოაცარილა, მაგრამ მიატაკზე დააწვინა რაღა განწირულია. უკანასკნელი მოქმედება. ნუ თუ ეღარასოდეს გიხილა. ჰოპლა. სულს განუტევებს. როგორც იქნა გათავდა. ხალხი ერთხანს ილაპარაკებს შენზე. დაგივიწყებენ. ახლა მისი სულის მოსახსენიებლად ვლოცულობთ. იმედია კარგად ხარ. ჯოჯოხეთშიც არ ხარ. ჰავა გამოიცვალე და ეგ არის. ცხოვრების ვაის გაიყარე. სალხინებლის ბრუის შეიყარე. წინალა ყაფის კარი ბზინავდა. ჯერ კიდევ ღია. კვლავ სამ ქვეყნაში. აქ საკმარისად დავყავით. სიყვარული, რომელიც კლავს. ღამე ფარნის შუქლაც კი ამოთხრიან ხოლმე მიწას. როგორც იმ პროცესის დროს რომ წავიკითხე, ახლა დასაფლავებული ქალები, სადაც სულად წყლულებ დახსნილი გაღწმილი გვამების ამოსაღებად. ჟრუანტელი დაგიბლა. სიკვდილის შემდეგ გამოგეცხადები. ჩემს აჩრილს დაინახავს სიკვდილის შემდეგ. მეორე სიტყვა არსებობს იმ ქვეყნის აღსანიშნავად. ჯოჯოხეთი. მე არ მიყვარს ეს მეორე ქვეყანაო. არც მე. ჯერ კიდევ ბევრი რამ დამრჩა სანახავი და მოსასმენი და შესაგრძნობი. გრძნობდე ცოცხალ თბილ არსებებს შენს გვერდით და ეძინოთ თავიანთ მატლიან საწოლებში. ვერ მივარ თუ ჩემი თავი ამჯერად. თბილი ლოგინები, თბილი სისხლსავსე ცხოვრება. What is it but a blackberry growth? Or that dwyer grey ass? Well, don't you tennis or haven't I told you? Every telling has a tailing, and that's the he and the she of it. Look, look, the dusk is growing. My branches lofty are taking root, and my cold chair's gone ashy. Feeloo. What age is that? It soon is late. 'Tis endless now since I or one last saw Waterhouse's clock. They took it asunder, I heard them sigh. When will they reassemble it? Oh, my back, my back, my back. I'd want to go to Aixley Pains. Ping, pang, there's the bell for sexolitis. At Concepta they send the spray. Pang. Bring it, God, bring Alice, Jane and Shine. We spread and red I like my and I did to say my Ten seconds, 9 balls of the fire, 1 for the bell, and 2 on 17, 1 ball,
Frail the white rose, and frail are her hands that gave, whose soul is sere and paler than time's wan wave. Rose frail and fair, yet frailest, a wonder wild. In gentle eyes thou veilest my blue-veined child.